Molto bene, adesso la categoria driver D. Al terzo posto Renzo Bordin. Sul podio. Ecco, adesso sarebbe finito. Posto? Dobbiamo andare. A posto, grazie a tutti.